Terima kasih. Yang namanya sewa mengambil manfaat. Memiliki manfaat, tidak memiliki ain. Pertanyaan saya nyoe, lampu tasewa, nyan manfaat lampu nyan nyang jeuet tacok. Sedangkan ain jih hanjeuet. Ain jih tanoh. Ain jih bak kayée nyang na atra ureuëng po tanoh. Nyan hana sangkot hak geutanyoe. Berarti hanjeuet laju. Tasiwa tanoh na bak kayée dalam, peue jeuet takoh peue hanjeuet. Hanjeuet lé phon. Meunyoe ka peureulée koh lakée idin. Dan payah tatanyong ilée, siwa keupeue? Na ladôm geusiwa untuk kalon-kalon mantong. Hana lampôh gobnyan. Geunak duek seupôt-seupôt ngon peurumoh ngon aneuk, beuna lampôh, geusiwa teuk lampôh. Nyan keupeue takoh bak kayée? Mangat mantong reului. Jadi nyang peunteng mawarid. Peue mawarid, peue mawarid roh? Tempat datang sewa adalah manfaat, bukan ain. Untuk memanfaatkan ain, peutalaf, adakala peurusak, nyan tergantung bak pemilik. Na geuidin peue hana. Hanjeuet ngon semata-mata tasewa, takuasai mamandum ata gob. Jeuet meunyoe na idin, meunyoe hana idin hanjeuet. Demikian.